Marahaba mendji, wangalizi watukufu ikayao ngamrangaliyao harimwa ye Facebook FM. Wandru ikayao ngamridunga makati yanu harimwa ulemengu. Kanyi hane mazoea ya uridunga hama ile ramwambia na ukana usiku wa leo unu ngaridjihundrao harimwa she isiwa sha Ndzuwani, ili ridje riwonane mbapvi ndasi na baadhwi ya madhwamana na maraiya, ili ridjuwe ze fikira zaho Wandzuwani walo nizo, holiho ze télévision, ze radio, katsushinda za kurubia wandru hama nda wanu riwono masulaha, ho wasita wahe mudiri jimla bwana Abdallah Abdou Hassan, ritsengelee harimwa she isiwa shinu, ridje riwonane mbapvi ndasi na emaraiya. Makati yanu, rihundru fursa nkuu ukana ngasi pvwadzima nahe mouvement yambwao Ndzuwani en Marche, ikayao inu mouvement ilo na madhwamana wahuu wahe ntsi, ilo na mawaziri, ilo na mawakala, ilo na mafundi, yabaliya wandru washe, yaani ibaliya ze janibu zontsi pia harimwa ye mouvement inu. Apvo nge iwono le djuwa harimwa pvandza la muda pvanu, waono masula ya ukana nge bidiyo makati yanu, walaiye ili waunishizi Wakomori ze fikira ikayao ndo walo nizo. Wo ndo wandru ikayao runde shabahi makati yanu, e Facebook FM. Ngaridjo hadisi mbapvi ndasi nao, watekeleze maoni ikayao ndo walo nayo, umuhimu wa hele shama linu, ne sababu wakaulitunga, ne ze mbiyo waendelao nizo, ne wadjo saha hindri usoni mwa Wakomori. Apvo nge, karina uka wala harimwa introduction liho, ne tengwe, le isa lihudhuriya he namna ikayao nde yastahiki, ngaridjo wanika omrongoo, ili wabuwe mahadisi, ili watekeleze fikira zao harimwa Facebook FM. Apvo nge mwana mala Abdou Mkubwa, udjo karadhi unike wandru ikao ndo waridunga, sha rikandza riwonese mbapvi le picha, ili wandru waridunga washinde waramuwe ika wandru ronda sina wandru hindri. Marahaba mendji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Expliqué mba wanadamu pia wasishu Mohamed Djaffar, sababu en tant que coordonnateur wa mouvement, tamane ri midzibani, ilongo mbane Anjouan en marche, au Ndzuwani en marche. Apvo leo djo parana pvani, kesi hadisi, ushiya masuala ma journaliste kamane, pour la circonstance, wadja pvani. Ala mbete na marahaba, wa journaliste mwadja, makoja ni rone, mbuwe, sababu zo wako. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu wa Komori, au jimlifu wanyu pia. Rangu mlo mwendze, na wa Komori lo mbadeli lo hunu ndani, harumwa Komori. Na wantru lo mbali odi murdungao harumwa Facebook FM, ripvendze leo, ha ili dzina le mouvement, mode hale zanyiswa na coordinateur, Ndzuwani en marche, ridje rimwelesheni namna ilo mbade mouvement unu lo wezi fikira zayo, na hali ya lazima nike mba rindese zo zilo mbade rasikabili harumwa mouvement, wa Komori wazidjuwe, rangu walo ndani ta lo mwendze. Za ndani risipvoshelea marahaba. Wanyu lo mbade murdungao, rangu mwendze ta ndani, na ma journaliste. Ilo mba leo, Facebook FM hazi muifanyao, iyo inatanafu na intsi. Apvo kakana Amdine katsi de wasi weka mba jere ngwadjo fuvu, tsanganye na wanyu, ha imisingi ya idaula. Ndzuwani en Marche. Lo wantru waelewa amba wo mouvement, mouvement ilo mba leo riwono mswarafa we idaula. Angu wakati ilo mba wantru walo ne idaula leo, wavoto wa 2016, waparo uaminifu wa Wakomori wengi, ha upanga daula ya haki, ya sharia, demokrasi. Rentsi Azali Assoumani, raisi rangu 2016. Be leo mitsankando ya idaula. Wakati randa tara waswili, harumwa ezi assises, yezi fikira mba zitolwa. Mba lazo liye zifikira zakiri harumwa idaula ne kwazakiri. Wengi wa Komori wakaelewa mba zo de zifikira za kweli. Be picha la jaheya. Sirikali ilo leo, wankulie zi assises izo, wazifanya zao, watsongesa mba zika exclusive, kazaka zahira pia Wakomori wontsi. Rangu vavo riwono picha la mswarafa ilo mba kausi mwemwa wa idaula, tawasi huja, taruwaswili harumwa ezi élections, raelewa mba Azali Assoumani arumishi harumwa maha 7 idaula. Aja baki harumwa pvandza la maha 10. Rawangalie mswarafa wa idaula inu. Wakomori pia ramini mba zo kweli mntru ulo mba kina ya yezi, be de libundo la intsi. Wapvo leo ra ibujo waswili. Mpara mba zivote zile rahiriwa mba rende razifanye. Wakomori rontsi pia rizono mba kazastahaki zavira harumwa endzia ile, dhuluma yafanyishiha, rangu harumwa ma présidentielles, na ma gouverneur. Wakati wo janibu pia za siasa rakaji wakilira na harumwa ezi vote zo ha urumishiya intsi, rija rijipara mba harumwa zitrongozi zo, lazima ni ridafuo idaula, ridafuo haswatan wasi pvo rijiparo Ndzuwani, ishisiwa sha Ndzuwani. Lo de mana nishukuriyao. Inemu ishukuriyao makandida ilo mba leo waka harumwa ezi vote zo, wajitolea harumwa ezi dhwamana zo, waja paranyihe no wana ilo mba wako wakili ya makandida ya sali ya idaula harumwa ezi vote zinu, ne zi tendances za janibu za siasa. Ni waja ili fikira mba leo lazima nipvuke mouvement harumwa ishisiwa sha Ndzuwani, ikena falki ya handra risinyese falki zatru. Ni wasuka mba ridailie zitanafuo nkuu za idaula. Ni zile romba intérêt national supérieur de la nation. Zizo kapvatsi mwana Mkomori atsozibadiliwo na trongo itsoko yontsi. Mana idaula oyoyo hali yapangiha ha peuple ndzima, ha nation ndzima, ha drapeau ndzima, ha l'hymne national ndzima, iyo lazima ni wasi rende mbio, idaula iparuhana, ridafu. Umoni vani, rifanya élections za 2016, harumwa daula ilo mba ika harumwa sharia na démocratie. Mana leo remongalia leo, Azali Assoumani, wayola tawaswili vani. Zo vote za démocratie de za waswili, mana pvuka wantru yezi ju, na wao washindi wakubali watowe yezi wambio. Vavo wasi risilatsaji. Harumwa nukutwa zatru, ni wasi kamba vuregeye l'état de droit ne démocratie. Unafasia we idaula ne démocratie yo mengoni we zingidzo rizuwanilio mba ziparuhana. Ya raru leo ritanabahi mba fikira zini kashindri waswili neka karahima harumwa ezi Accords de Fomboni. Accords de Fomboni raelewa mba misingi ye intsi inu ipara utulivu, ipara usalama. Harumwa maha 15, kaisina mangazidja, wala Mndzuwani, wala Mwali, be rika rontsi moni vavo, rifanya mswarafa wa daula, wala balbala. Vavo rielewa mba wasi re parlier za accords za Fomboni, i tournante yija ori hali ya la stahaki. 2021, Azali yarivi wa Ndzuwani. 2026 rivi wa Mwali. Ntsifikiri mba zizo zitotsongesa daula inike harumwa maendeleo mema, ikena harumwa usalama. Vavo yo ngidzo mengoni mwe zingidzo ridafuwa. Leo kwezi watukufu, rimezi mba harumwa idaula ini ilo leo, yatrendwa na Azali Assoumani, shisiwa sha Ndzuwani shisidagwa. Zihaki za Ndzuwani za Mori leo zisitaabisha wasalia. Vavo leo risilatsa dje, mengoni mwe zinukutwa zatru, mba wasi risenda mbio ze injustice zifanyishihao harumwa shisiwa sha Ndzuwani, rongowe mba stop. Riziye be karisina ukubali rendelee mbeli na vavo. Harumwa nukutwa yangina, nelo male nukutwa ya tsanu, inem mouvement watru unu ilo male Ndzuwani en Marche, ibuwe milongo ya usharikiana na kakila kungumanyo la siasa lilo mwendze, na kakila kungumanyo langina neka association zilo masidafuwa unafasi ya unu ne zihaki zini, rifanye ushirikiano, rangu walo mwendze ta lo ndani, ritafuo zindrongo zini, ripare intsi ya maendeleo na demokrasia. Leo ripvendzelea rilatse dji tsena harumwa nukutwa yangina ilo mba ya muhimu. Zo razona mwezi 24 za hijiriya i Komori, mba tsi élection, be ika mascarade, Wakomori wadhulumiwa haki zo kamba wajitekeleze misutuni, risilatsa dji tsena wasi, Ndzuwani en Marche, mba Wakomori wontsi wahime ha ufumbatru, rangu mwendze ta ndani, risaidie zi élections zilo mba tsa zifanyiwa ne sirikali za izi madéputés na izi commune za mameya, rielewe mba zo tsi vote, madza ruone sinema, rikujua no mwiso we sinema, zo tsi vote, risizikubali. Vavo watukufu wa Komori, nisimwambiani mba leo mouvement Ndzuwani en Marche, ini tsi parti politique. Ini force ilo mba itrende harumwa shisiwa sha Ndzuwani. Ibalia pia zi forces vives politiques. Rangu zi partis politiques rizijuwao, remorongo sita zile zakubaliwa. Zo zilo mba leo sijireconnaître harumwa i opposition. Mana Ndzuwani en Marche leo yo ya harumwa i opposition ye sirikali ililo leo. Vavo leo, zi partis zo zontsi zino wana wao harumwa mouvement. Zi personnalités politiques, mode hale rizono vani. Na wolo mali kapare nafasi waja vani haizi hazi. Risizishukuria, hai courage yao, waona mba leo inde Ndzuwani, inde daula. Wantru wahime, wayangalie hatituku. Rishukuria manotables, mashababi, wantashe haswatani wakati lo mba leo, wankulie fikira ini. Wa mijini momo, sijua mba sira nsaba sakarsa mafuvu ya mali. Be djeli kamba, ukaya mafuvu ya mali wantru wao waje, watsoja wawaka wengi tse vani. Be vani risiwa wakili, rimwambe mba wantru wao, wana wasi rontsi pia. Pia vani, hau kamba de ripare haki za i daula. Vavo kwezi watukufu, mouvement unu riuyelewe mba ini tsi parti, ini nguvu, harumwa i Ndzuwani, harumwa muda, na harumwa wakati ilo mba leo i daula ya harumwa i utajifu na u mouvement. Vavo leo zihaki zini mba nde razihadisi vani. Zo rahenda ta riziwaswilisha. Ziparuhana. Risamini mba vavo kakila mntru atsojua rege makaoni hahe. Anafanye siasa ya demokrasi, ya kweli ya shunanya. Que le meilleur gagne wakati wo neka wa élection. Ayo. Ulo bali Wandzuwani wamtamani, walo bali Wakomori watsomtamani o. Rimtrendeze ka Mngu apvendze biidhnillahi karim. Vavo rakusha didi yo moni vavo. Mba zizo nde zifikira. Vavo leo rimidzi bureau de coordination. Vavo he dzina le coordination na mkalimani lo mbade wami, risimbani biro iyo yakentsi shikirasmi, mwi mrenge fuvu mwoni vavo. I biro yatru ini irwa coordination. Itseniwa na coordinateur nde mwananyatru doyen, président sage, ancien candidat aux élections za vira mwisoni vani, Monsieur Mohamed Djaffar. Adjointe, coordinatrice wa vili wahe, Madame Zaitoun Mounir, Madame la commissaire. Le délégué spécial, ilo mba le point focal watru. Les députés candidats aussi aux élections des gouverneurs, Monsieur Abdallah Ben Omar. Conseiller politique, ndzade mengoni mwa wadzade warema mpanga harumwa isiwa shinu Komori, nde Monsieur Khalifa Humadi, lo mba rimdjuwa mba arumishiye daula ini harumwa waziri wa handa harumwa daula. Conseiller politique, Monsieur Hussein Humadi, rimdjuwa ha dzina la De Gaulle, grand notable, warumishiwa djo harumwa daula. Le secrétaire général we mouvement, Monsieur Abdallah Abderemane, fundi watru, enseignant chercheur wa université, Pala, rimdjuwa dzina lilo. Le secrétaire général adjoint, nde Monsieur Laguerre, rimdjuwa mba ancien ministre. U porte-parole we mouvement, nde wami binafsi enseignant chercheur wa université, Monsieur Mohamed Abdour, nidjulwa na dzina la Subi. U porte-parole adjoint, Monsieur Ismaïla Abdou Abdallah, rimdjuwa he dzina la Mbappé. Monsieur chargé de la communication, nde mwananyatru shababi, Monsieur Mohamed Abdoulkader, grand commerçant, Medo, rimdjuwa dzina la Medo. Chargé de la communication adjoint, Monsieur Oumadi Ali, mdjini Mirontsi. Chargé de finances, Monsieur Nassim Cheikh. Au chargé de finances adjoint, Monsieur Hamadi Abdallah, et chargé des affaires sociales, les anciens conseillers privés, Monsieur Oussam Mouhidine, chargé de finances sociales adjoint, et Monsieur Ali Miradji. Leo wana masaji harumwa i biro, représentant wao nde Monsieur Shari Abdallah. Wapvo kwezi watukufu wa Komori, mulo, mwendze, diaspora, na wana ilo mba muna zimbwana ode zatru zini, FIDA, i CNT, ne Union de l'opposition, ne mouvement ya Mwali ya 17 février, na wao walo Maore na diaspora zontsi. Mwambiani mba iyo nde biro iwakiliyo leo i mouvement ya Ndzuani ya marche, ramini omba leo karisitsaha ne katsele daula ndzima na izi haki ze shisiwa shini. Vavo risiziya vani, neka ma journaliste muna za huridzisa, rarontsi vani, ritsomwambiani zizo zilo mba nde razifaliki harumwa i mbwana ino. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salamu alaikum. Kirambe se wandru waelewa muhimu wahe mouvement, ka porte-parole ashinda refanya résumé yaka ndjema. Mimi Ubeidillah Mshangama, Facebook FM na RCM 13. RCM 13 ngasi ndasi nao pvanu, ka mimi ngu wakili wao. Ngamina masuala mendji, ukana shinu shwa bayi hura shehundra, usiku wa leo unu tule kama na mali Abdou Mkubwa ngena masuala pvadjo wadjau. Sha le suala mwando nakandza niuzise. Kamndru haele wandru, e mouvement Ndzuani en Marche, ni mouvement ka kamndru haishe bureau, nde bureau nde luna sina pvanu leo. Sha mndru ngele wandru amanga wanashama, walo dingoni hanyu. Kamndru hadja harimwa isiwa Ndzuani makati yanu, nguhundro mouvement ya terreur. Kabisa, kabisa, husoni mwe maranya watiti. E mouvement Ndzuani en Marche, ndrongoo zinu ngamzihisiyo, nganyina barnamaji ya hutranziani yahe terreur inu, ili mshinde mlamwe, Wandzuwani washinde wadai haki hao. Ndo suala la mwando. Suala la pvili ikayao, tsona nduzise. Makati yanu, Ndzuwani ya Marche, ngamtwaliyao ye 2021, ani, ze priorité zahanyu, mana nganya barnamaji ntsanu mwazitandziani. Ze priorité yaha mwando yahanyu hindri, ikao ndo mwaigabili ye 2021, au ndo wania ze haki za Wandzuwani, ukana mndru nguono makati ya mwitso yanu, Wandzuwani ngwakozao kabisa harimwa ezi inu. Karandza rangalia harimwa wandru wadjihundra o prison makati yanu, mahususu owindji wahao wabaki prison ndo Wandzuwani. Ntsina uredjea harimwa makomiseri walo prison, no walo harimwa ze contrôle judiciaire. Sha mndru kawaishi haku haku ovumbulwa. Oko ovumbulwa haku, nde maprisonniers politiques sha ndo Wangazidja. No windji Wangazidja mbese mndru wabaki prison pvaha inu, Mabwaidi Bwana bahi, na Saleh Asumani. Sha wadunga pvo washililiyo. E Ndzuwani ya Marche ndrongoo zinu, ngamzihisiyo, ngamzionao, nganya mtwala wahao. Ye diaspora ilo pvondze, walamuha kiasi ya utosha. Sha ngwaoneseo ukana kwana ushinda waoneze mbwana zinu, ika kapvatsi wandru walo sur le terrain wawanao. E Ndzuwani ya Marche, mbaki harimwa mabanda hanyu bahi, au nganya barnamaji ya nyumeni ya hwandza mwonese utukivu wahanyu harimwa ezidjiriyo. Ngaridjuwa ukana ezi inu, hena mndru yarongoa ngutulwa prison. Ndzuwani ya Marche ndrongoo zinu mzitwalia, nganyi tayari ya ukingeza ndrongoo zinu ukana, opposant wo mndru yadjalahe prison, windji wahayo tsoredjee prison. Eze ndrongoo zinu mzitwalia, nganyi tayari ushinda mkingie. E maudu, eka waili au wararu harimwanyu wagamatiwa, ngapvo wasaya wadjoshinda warenge e relais, wendelee ili e mbwana inu iwaswili. Ngamdjozi yapvo ridjibu yanu, eka ngapvo yasaya ngadjo compléter, hodiho ngamwono nganyi wendji kabisa, ngadjozi ya pvanu, eka ngapvo la suala la saya, au ndrongoo ratsuelewa ngadjo duluzisa wari yapvo kwezi. Assalamu alaikum. Tunge handa mtsaitsa hao. Natsopvendza tsi mrumuni wanyu, wantru wa Facebook FM, si mwende mwampare journaliste mlibovu watru, kwamba ne wasi mpvendza wadja harumwa Ndzuwani, Abdallah Agwa. Mwambia amba ne zimbwana azifanya ta upara leo. Rami ngoni hahe mana ndrongoo azifanya usiriji vyana pamoja na ekipu yahe yo ndzima. Be rakotsaha pvani hususwani muhimu tsena na ya mwonano wa leo, rakotsaha rimwambia amba ne arectifier mpaka mwana ndrongoo aparo irongoa harumwa i Facebook FM. Arongoa amba Wandzuwani wa kweli, wao wafu, kawasi tsena, wao walo maphotocopie. Tafsiri. Ha? Tafsiri, nielewe ndo. Yaani, kavwasi wantru wa udayi Ndzuwani, nde fasiri ya vavo. Wandru wangwao, mwana waziri. Ndevo i, la preuve, tasirihimi, la preuve, tasirihimi, nde mana la koroma mwana mwene mwambe amba introngo ile, aikorije mana, leo ini vani, lijawabu lija, amba Wandzuwani wahimi, wastaha wadailie Ndzuwani. Ye nde fasiri ya vani. Ya dunga vavo nenyese amba wasi raha harumwa ndzia za sharia. Raha harumwa ndzia za sharia. Amba intsi ini ilazimu endelee harumwa ndzia za sharia. Madi hazarongola pamoja na demokrasi, pamoja na usawa. Leo ini vani, kweli sahi, harumwa Ndzuwani ntrongo zo kazivo. Mardi hali wazirongoa vana amba ne vwa terreur yatilwa ndziani. Na ini ifanyiwa, ini stratégie yatilwa ndziani amba ne, Wandzuwani watilwa harumwa complexe, mana Wandzuwani wamo kamba ne wakentsi wasihadisi ntrongo ya maesha ya Ndzuwani, wao wambilwa kama amba vale watsaha wafanye uputuzi. Wantru wahandra wazima uputuzi ndi Wandzuwani. Mana Wandzuwani ndi wafanya uputuzi waja wauzima. Harumwa zi accords de Fomboni, wafutu uputuzi amba rikubali, rende harumwa uvamoja. Condition tini, be kamba ne, ntrongo nazike, i tournante naendelee, kila shisiwa adhauku aendese, arenge dhwamana harumwa zitrongo zinu. Vavo leo ramojo tula harumwa complexe amba wasi Wakutuzi, wasi karakubali, wasi tsi Wakutuzi, wasi rizidai zihaki za Ndzuani na zihaki za Komori. Ha sababu ya izi accords za Fomboni. Risendelea vavo. Vavo risinia wantru wani watriao zi stratégie ya utsaha watrie complexe, watrie na terreur, watrie na esprit ya insécurité, rwambia amba ne wao nde maadui wa idaula ya Komori. Si nde wale walo hule. Nde wao nde maadui, mana kastsaha uva paruhana uva moja harumwa idaula yatru. Mana idaula ni kaitsokiri yaenda, naka wantru kawahadisi. Naka Wandzuani kawasi pvani, kawakiri trongo. Naka Wamwali kawasi pvani, kawakiri trongo. Naka Wangazidja kawasi pvani, kawakiri trongo. Mpaka rike pvanu pvamoja, rihadisi, rambiana zikweli, ritowe zibalibali, nde ritsoshindao rihadisi. Ntrongo iyo yakotsaha itulwa ndziani harumwa zi assises. Ifikira muhimu ika ndihalo. Amba rende harumwa zi assises, rende ra déballer. Rongowe zitrongo ziritaabishao. Rongowe na ntrongo ratsotsaha. Be, mana wami tsika harumwa zi assises. Tsika na dhwamana. Mana wami tsika vice-président wa zi assises izo. Zo razihadisi harumwa zi assises zatulwa ndziani. Mana harumwa zi assises, rirongowa ha zikali amba ilazimu ripvwa zi thèmes, ikao amba nezo mbali mbali mbali, kakila pvahanu thème, zika pvutolwa fikira muhimu. Be zitrongo hususwani raka razikidza mbeli. Nde ukamba ya handra, zi assises za Mokoma, pvuhentsiwa comité de suivi. Ikamba ne itsovinga madhwamana waka harumwa zi groupe. Wake pvamoja warongowe zi ntrongo wazono muhimu, immédiat, prioritaire, zifanyishihe. Yadunga vavo rirongoa amba ne ilazimu i corruption itolwa ntsi dju pvanu, mana wo wade kamba nena kaka walawa wa utsi kaitso para dalao, kaitso para dalao. Ya raru nde justice. Wakomori pia waturuku justice amba ntsi dju pvanu kavwasi justice. Wani zikundi za wanadamu watsaha waendesao zi intérêt zao, ni walio be kavwasi justice ya wantru walava yamini amba watsoendesa za haki. Iyo ka ivo. Be ya hidjiri ntrini, wakati ralawa harumwa zi assises, i comité de suivi ile rimidzi ya makio hata rilemewa karaki ye comité de suivi, riki amba vurengwa zikundi za wantru wane watsanu, wende wahentsiwa la présidence, wabaliwa mlongo, wadictewa pia ntrongo lazimu wazangihe. Vavo yo ngehanda amba ne wasi karaelewa, wala karitsoelewa. Yo tsi ndi hali yako lazimu ike. Comité de suivi yako lazimu, wasi raka harumwa zi assises nde ripange, rieleshe Wakomori. Vavo zadunga vavo ntrini, vuidjiri campagne za référendum, vuidjiri campagne na ntrini na ntrini, zile pia montage na ntrongo ikao amba ne zina fikira za utsaha yezi, za hujadidisha yezi ya nafsia. Wasi karisi vavo, leo inu pvani vihimi, shi madhwamana, amba risitafu riregeze zi Komori, pvanu raka razihentsi harumwa i accord de Fomboni, randise upanga ivo daula ya haki, daula ya démocratie, daula ya justice, ya droit de l'homme. Nisizi ya vavo, nipve mnya wangina mlongo. Na rongoa wao lo tayari pia. Shukran mwananya Ubeidi. Hamara ngina hushadidishia, huambia marahaba zo mfanyao, pamoja na mudiri jumla wanyu, bwana Abdallah, rimjua zala agwa hunu Ndzuani. Mwame tomba tunzanyi zini, wasi suivre, wasi dunga, alhamdulillah, kwa mwili ba. Buzen malize namba, bani, hama idini yatru mana suma Islamu. Idini yatru yani bo Ubeidi. Mtume akaririsha imani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaririsha imani. Yani imani ini indi bovu la tene zunguzo ntsanu. Tsojua usimamie Mwenyezi Mungu, tsojua usifunge, tsojua usifanye pia. Mbe kwa kusina imani, wa ukwavuka na umoro. Weka amba una imani, vavo una chance nyingi, una bahati nyingi, uvuke no umoro wa jahannam. Leo wasi moro no vani, reledziwa rese so wasi wantu wa dini, so mwajao, idini. Rilombe imani ini, ukama una ntungu, ilomba kesi fete, ko tushe ibadza nguvu, Allah khair. Neka wona mbo tushe ibadze, hawidzaji, Allah khair. Neka ndo usikitiha. Usikitiha, onese masikitiho me kutoshinda tawala gwala kutoshinda wazia nguvu. Nisiki amba leo wasirimi vani leo ha imani. Rona mba ntungu sherifanye, lwasu ima rilague, ra encourage na wananyo wasalia, Wandzuani wasalia, wahime warenge, walague, warongoe zintu zinu wazidevani mana kweli. Angalia, wahinifu, ilo mba lazimu rudai, hamwe masiwa, hususwan hatru Ndzuani. Kweli, wengo mwananya Ubeidi, leo wananyatru Ndzuani mdu wafungwa, wengi. Na ivo ilo mba tasi jarua zika, silagua jao bersi mia Mungu makamu kwa venzi matanga ndrondre ifa ya vani. Ije kedalao, watu wa maruhe. Mana kweli urongoa watu ngwali kweli très bien. Abdallah ga ke rongoa watu kweli bia kutsari excité. Amba Wandzuani wa kweli, wale, yani Wandzuani wa kweli wakawa wafu. Basi, vavo sélectif ndrongo yo bo Abdallah. Wambia mba vani, hai imani, tuko obligé. Mana vani kweli, i dictature alilio, ini, isha na hafla. Mwana unu, wakati raka mfanya, wani mwana unu, wale mapanga siasa, mtujo mbado mwana unu, Union, unu mwana, Union, e République yatru inu mwana mtsa mtitra sakatera. Rendre, mwenze tena jarivu, tajarisia Fomboni, ha Mali, ha Ngazidja, ha Wandzuani, ha Mwali, tajarifanya accord. Rafikiana, rotsi pia tu. Tajarifanya na vote. Rotsi pia tu, rafikiana mwana unu, simlea hama demokrasi, amba Mwali arongoe mba mwana unu lazimu rimlee halini, Ngazidja arongoe mba mwana unu rimlee halini, Mndzuani arongoe mba mwana unu rimlee halini, Maore kamzungu avenzi na kaija na ajua arongoe mba mwana unu rimlee kada, kada, kada. Vavo rila, vavo rifanya zivote, jari chetsi na yangina. Ili muhimu na kutsaniro ngibani. Richache mwa mwana unu, vula mana babahe na mamahe wa Shimwali. Ana babahe na mamahe wa Shingazidja. Na Shimaore na Shindzuani, ula umoja asivolo amlee muda. Rafikiana fete mba mwana unu, risimlee ha muda Mwali, risimlee ha muda Ngazidja, risimlee ha muda Ndzuani, na suku tsopara nafasi rimbejwa wa Maore, wamlee mwana unu, na hitenda. Mwana afanya maha 15, alhamdulillahi rabbil alamin, kweli asantsa utenda, asantsa hu basawa, vula mwananya tutswa leo, Rais Azali, aja, atsaja menye, atsaja mkabidhi mwana unu. Mana mwana unu, mzungu arongoa mba méfiez-vous de l'eau qui dort. Na bahu he maji, bahari yalala, bahari ulala, zi, ba! Ije jundruha. Vavo yini, tsi ya menace, tsi ya umanana, nukaturi tsi ashirishana, ha imani. Nukamba leo wasirimi vani. Rongoa rasala ngula zumba, zamana rongoa, mazamana rongoa vani. Karakubali zivote zizavira, za sizi, zavira, zi recommandation pia kazadungwa, rasulu recommandation zavira ma za sizi, les votes tout, change tout, ma vice-président, vice-président, juste continuer comme c'était avant. Zi recommandation zile pia, kasizona. Vavo, sivenze, nedishikali, wano Ubeidi. Amba wananyatru walo Ngazidja, wananyatru walo Mwali, wananyatru walo Farantsa, wasi karafa Ndzuani. Wasi leo rakubali rilaguwao. Rina na wao kartozi ya kabizu wavenze, mana rijua na la rija programme vani. Toujours, c'est-à-dire, tu as retenu sur toujours, mais ni bwanzia kabisa kwa venzi, ritwe izitabu, ngo izitabu zatru ziriparao, releze na rapporter solution tushina rizifanya. Vavo ntsu vangina wangedze tsina kavasele watsa, wangedze washa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kwezi watukufu, msifikiri mba wasi radjipara vani ifikira muhimu, hususwan wami binafsi, yanitsengeledza vani, idja wakati nafikiri mba harimwa entsi ini, vaviri mwongozi vani. Mwongozi wo, ande wakati arongoa amba wakati litwaifa ladjipara vilili dju, kavuna faruku za kisiasa. Yaani, vavo kavwasi, wananyangu, djeli, makiyo yangu yakakiamba, yini parti fulani, au parti fulani ndiyo yadjipara vani. Wallahi nakana tunza vani. Ndepvo nakiamba yini mouvement ya shindzuani, yafikiri mba ilazimu ani idiriki intsi ini, idiriki shisiwa shini, tsidjipara vani. Mana vavo nde hangu. Vavo watukufu, nisifikiri mba introngo ini rifanyo vani. Wananya warongoa zi muhimu. Be hakika, imuhimu, emihima yarihentsi vani, trongo mbili, wami tsisamini, hakika, amba Raisi Azali, trongo mauri nde inatsoizia. Tsisi amini ntrongo yoyo. Wala tsina yakini ya timu amba kavwasi tsena uguguru. Mana hakika rende ripara wakati wantru pia, makomorien pia waelewa amba vwa wantru wavolwa mdzo wa mdziro na zintsingo zao. Kawashinda wauti. Vavo kavasi hali leo na hikavwa mkomori asidjitamka harumwa entrongo yo. Raisi, ule mwana asoma, ule mtru azuwa ontrongo, kasina wakati atsovele hao wanu mana ware kiwatro. Mana daula kaibadili ntrongo. Na hikaka ambilwa amba, hey, sa mtrongo zo kasena fete. Kweli. Wantru wambiyao amba daula zintrongo kasena fete, nde wale warongoa amba opposition. Si opposition ya hondo komo atrongo wa hana ome. Non, wantru wengi uyeredza amba opposition constructive, iyo ya hurengeledza, mana irongolwa amba ya hurengeledza, nde hukamba iyo ya hwesheleza amba, sabu wantru ngo kesenda fete. Basi, kavasi mwanadamu avola lisembe ya la yezi, katsovenza afanyia ntrongo ya mara inyata ya jiviwa na waye, ya mregeza tsena, au ya mbishia masa. Bi, ifu kavasi parwa na wantru wahambia, sabu ntrongo kaisenda, sabu mara inya asirongoa homba zintrongo kasenda fete. Sabu wewe mara inya asirongoa amba zintrongo za nayi. Vavo waye ubuzu dza ivola, arekebesha ligari, lidungu ilipare fete. Pami nisifikiri mba iyo nde introngo ya Président Azali atso ihukumu harimwa omwendo unu ra udunga vani. Mana hakika nisifikiri mba kula mfuarizi wa yezi waye ndo rongoa homba, Monsieur le Président, ntrongo senda fete, maraya ya steha, ya sijiviwa, alhamdulillahi mal. Wao wantru ikaomba, wao aghlabu wenda wataabisha uraisi we daula, wamtria harumwa halatu, wamtria mana asambilwa na elewa amba ntrongo za ndjema. Na vale zintrongo kasi ndjema. Vavo nsi amini amba hakika, wananya walo harumwa iziva za Ndzuwani, wananya walo harumwa iziva za Ngazidja, wananya wataabihao, ya maraya ataabihao haya maesha, wantru wo pia watsopara dalao, Hakika wami si amini mba umwendo unu wendo gani, raisi atsoelewa mba ini heli pvwa problème, beka yumkini mba wantru wale, ni wantru wao pia, sura zao, wantru wale watsoima tu hale. Vavo nsifikiri mba introngo muhimu ilo bani. Wananya risenda harumwa indziya yi. Wandzuwani. Wandzuwani, nsishadidisha irongolwa vani mba ntrini en marche. Anjouan en marche. Ndzuwani en marche. Yaani ya ikilo hana halo pvwa wanadamu wasimaruha. Amba hi, bayo, shugo mtini ya Ndzuwani. Side hali. Pvwa wananya walo Ulaya. Wamtsi waono tsikia, tsusubutu warongoa mba, non, wasi nde ma défenseurs légitimes wa Indzuwani. Indzuwani ini kaisina mtru alo na i apanage ya widailia. Yaani kaini ya kake nsimba mtru fulani nde idailie. Kula mwana Mndzuwani, ataabiha watwani, waye alazimwani. Ikomori ini kaisina mtru fulani nde alazimwani aitrendeye. Kula mwana wakubaliwa na Wakomori mba unu atsoshinda arendese yagwa. Vavo nsifikiri mba mwananya, wananya, wafikiri mba pvwa wantru walo na ifurswa wa hwendesa Wandzuwani, wambi Wandzuwani mba iwao na tafadhali waelewe introngo ini mba wao kawasina i exclusivité, wazungu warongoa mba wao ndo walazimwani wadafu Indzuwani. Indzuwani ini ya hudafulwa na kula mtru imani yahe. Urde halo mwananya Medo arongoa, imani yahe yatulia, imani yahe ilo ya kweli. Vavo nsifikiri mba wananya kisi tsengelea ha wengi, be nsifikiri mba masuala mwananyasi ayadzisa vani. Adzisa vani ntrongo muhima nyengi, baya dzisa ha nguvu nunda, ivi yajeni ntsaha udzise msuala mbili, uzie, udzisa, wasi ridjipanga jeje harumwa ntrongo kadha. Mwananya wasi karadjipanga na ntrongo itsoko yontsi. Wasi ritrenda uri madjaula, risitowa, risidhia na hutowa message. Karisina mpango mahususu. Wandru wafikiriwo ntrongo za mipango zo wasi karisi vavo. Ravani, rieledze, riidhie, rambie, kula mtru alo ne isirikali mba atafadhali wabadili, be umwendo kausi mwema. Wa alaikum salam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ha dzina la mwandzishi jumla wa ishama shi wa i mouvement Ndzuwani en Marche. Ahukamba wami wantru udala, tsika makamu raisi harimwa voti za 2016 ya Docteur Mutara Maesha, harimwa siasa. Ahukamba mi fundi rasomesa Ngazidja, mabavu ya Ngazidja pia. Na Mvuni, na Ndzuwani, tsifanyisana ntrongo ntri, mpaka Mwali nazo pia vavo Komori ni yangu wajao. Ha dzina la mranya Mndzuwani baba ikao mba stambi hana wana iwao na mavenge no wasenda. Fundi msomesa wa madzabu université. Vavo nakuvendza ndrongo mwana shiteku. Ha dzina la i Ndzuwani en Marche. Ya handani lazima madhwamana se daula leo waelewe maana ya demokrasi. Waelewe fete maana ya demokrasi. Demokrasi, iyo nafasi, iyo sharia ikao mba shentswa na wengi. Ramufanya vote vale wengi, wavote mba nde wawe Abdu, washashi wavote mba si nde wawe, valo shashile sharia kangu, sha wengi. Demokrasi umo vavo dzama nafasi ya hulagua. Vudzama nafasi nyengi za hurenda, ana entreprendre. Nafasi za hutembea, nazo, nazo, nazo. Imana ya liberté au démocratie de humwa de, yaani ustamili ta mnyawe ule alo bavuni haho, arongowe zile kamba kasi ujibia, au kinyume zaho, na awo tie mwa maji ya baridi, umbe nafasi arongowe. Yo nde yatsi mu ntsi ilo démocratique. Vavo leo rirongoa mba aha, na rihime rirongowe. Ndzuani ya marche iyo tsi kadjipanga mba isanda wane nkonda wasina salibe otulwa bwe au sina pe komolwa tokata wasa. Ini opposition politique. Na ini tsi parti be rikentsi ha muda. Ile pare madhumuni riatsaha. Ya handa ritsari, nzongo aba ritsari hentsi, vuke demokrasia kweli ntsi jubani, vuke sharia sha kweli, na sharia sho wasi, lala harimwa isharia, tsawa isharia sha tude sha Fomboni, la 17 février 2001. Wa baadahu, na kotsaha na hamitsi. Mana, karitsojua raenda harimwa vote za madéputé, mawakala, mabavu pia, au za mamera, mpaka vusu tulivu ntsijo, zo djambo. Karitsojua rapanga conférence Paris, raira wenyewe mali, wavinga mali zao mba waja wa investisse Komori, zo djambo. Ne kavasi usalama ntsi, zo djambo, se hadana. Kavasi mtru dunia no. Amore vise bakatsamba. Vwa pehoho. Vwa usalama harimwa entsi iyo. Ne vinga mali zangu tso za zamenyewa. Vwa za zwe technique mba vwa kote investissement nazo nazo. Be ya handani de usalama. Basi sindilawa rafanye conférence ya ma BRDF havi Paris, décembre, badameso. Na ntsi ju kavasi usalama, kavasi unafasia. Vwa ma prisonniers politiques walio Shivani, Randzuani, Rangadja, partout. Zifamiyi zao susuha, wasilia zundri, wasilia risikia mba wawade swafi mba lazima watola mwendze. Kisambia na ntrambo, kule risi hadane. Vwana wasalie kamba watolwa, nyangu ini na takriban maha 10, ne 2008, ini maha 11, mwenda ho. Djeli kavwa mbwa ngina, djeli kaswa shangina, wantru wale katsufanya mwa, tsoka wabilwa mana mregeva. Basi risi hadana. Na Mwezi Mungu ajaalie atie mwa imani. Harimwa madhwamana tulandresa uleo. Wana rujiliana. Ata ikemba waregeze usalama. Ikawa na mwa imani, Mwezi Mungu awaregeze mwa imani. Ata ikemba tafikiri mba he. Na rivushe ntrongo za wale warongoa rena. Labda ributse, shizungu kwamba changer le fusil d'épaule. Tsika halini, tsika bila halini. Leo na changer ni hentsi hunu labda. Yani hwanyesa mba, ule nakwenda kati ndetsi para obstacle. Wantru budza wendele hali yangina. Babo, msimia ni watukufu. Ndzuani ya marche. Haizi adabu zatru nazo be ra convaincu au fond, amba inzi endre dunga ya pariliwa pia na iza ambassade na wantru mwendze na diaspora zatru nazo pia. Inde ndzia ndjema na risa khairi harimwa Ikomoro. Wasi Ndzuani ya marche, intérêt zo na vani za handa. Intérêt za Indzuani harimwa idaula. Avo idaula na kefetra buzi. Ya handa intérêt ya daula, vo Ndzuani na zungwe zao intérêt harimwa idaula. Avo ntso miani, watukufu, momo tangaza. Na mangale fete. Mwende Ngazidja, mitsi ya marengo na harimwa Ngazidja, tsono mba ngavo mbadhi ya liberté d'expression Ngazidja. Toujours ulagwa Tengweni. Toujours ulagwa Bangweni. Ndzuani kajulagwa Bangweni, kajutembea, masihu. Musha vani muzono, nkini. Mwe para 18 heures. Gari lo futsulwa taikapo tamunyongolwa. Nkini vani mwasha vani muishi, muzinshi. Mwaenda nyuma hoho, harimwa enzo nyuma, usengele mwamtsa mlu vani na wani, na mirozi. Mwainga mtsonezi kweli. Na mishe terreur, na muzirongowe ha adabu ya heshima, mishe terreur. Vorsi mia ni watukufu, mwelewe Ndzuani ya marche. Na kakila mtru alo mwendze, vwalo Maore, watsaha rifanye mkataba, vwalo Farantsa, vwalo hunu, risimiani, kakila mtru ajireconnaisse ubani. Intsi parti politique. Toujours mtru aira imaliza igulutia mtru aira parti. Na muje radere, kia ofumbato. Wallahi, be kasari président, arege nyuma, arévise copie. Mana ta Allah subhanahu wa ta'ala. Décret, vwa décret nyenka kosto atu ja tata. Akoto décret taono ya tina aja to yangina, irengeleze halo. Talivingi lo mlolole kalaba nzo atu dengu. Avo, usambe kasi wanadamu bakatura ya pavi nyuma. Avo sifiki mamare ya Komoro, Murelewa fetre wantru wanu watukufu mwana, ono wasiki dhwamana za dhwamana nyengi harimwa intsi ini. Pavo nariwapve uaminifu, zo wazirongoa pvanu, na unu mouvement wa usalama wa opposition politique. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Watukufu kamane, rakesi pvani. Watukufu kamane, ndo walio mwendze, harumwa Ngazidja, harumwa Mwali, harumwa Ndzuwani, harumwa Maore, un peu partout walio mwendze ho, si pia watukufu wa Komori pia. Ame Mohamed Djaffar. Ndrongoo ya handa ngotsaha nirongoe, si buza ne sister abuza ndrongoo mba ini mouvement, initiative ya Wandzuwani, ya ukamba ne Ndzuwani ika trop silencieux. Be, bo djo para wakati wazungu warongoa amba ne la dernière goutte qui fait déborder le vase. Mfano watru ngorenge shikombe, rishientsi mwendze wasinya na vua. Matone ya vua yashuka moja, ta, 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 à un certain moment, rangalia shikombe sho pare mana ya madji yale yaka pvale ya déborder. Nde hali rilio leo, mana kiasi ya makufuru, kiasi ya maudziro kamane yafanyiwao shisiwa sha Ndzuwani shini, Wandzuwani walemewa ivo. Pvapvo ntsiki adresser à Monsieur le Président Azali. Nuhambiye, mauda nikane nuhambiya, wasi karavinga nkondo, karitsaha nkondo, kawasi wazungu wamba quelle connerie la guerre. Na introngo halerendwa pvani, tsi ntrongo yangina kaizungulwa kwa wantru wadjongie, wangiana zibani, affrontement. Wasi karitsaha affrontement, Monsieur le Président. Pvapvo ntsu hu demander, Monsieur le Président, si djuwa Fethi Mohamed Djaffar, frère d'armes, amba ne, ntsiki mba il est grand temps de pousser la réflexion. Fikiri fetre, mwangalie ma conseils wa kama ndo nao. Tsisina leçon huvayo, Monsieur le Président, encore une fois. Be ntsu demande ufikiri mba, wakati wa kama lazima wani. Mauda hale mnyono wane rongoa mba il faut changer le fusil d'épaule. Be, ili be galo lavinga fusil, kalitsi fetre. Wami ntsuhambia en tant que Comorien, en tant qu'Anjouanais, en tant que frère d'armes, ntsuhambia mba, leo, ça ne va pas. Urambia depuis plusieurs semaines, ou depuis plusieurs mois, amba ne c'est vraiment émergence. Mais mwangalia, en réalité, kavwasi émergence, mais au contraire, on est en train de s'enfoncer. Usingi harumwa abîme, abîme. Tafadhwali, Monsieur le Président, wangalie, wantru wangina ma conseils wangine. Wakesi muhadisi, namna ritoshinda riconduise ze affaires za Comores, comment, ridjata rila, ringie harumwa émergence ya kweli. Be harumwa ntsi nde ini, harumwa terreur, harumwa maudziro nde yani. Moi, je ne vois pas comment peut-on arriver à une émergence. Et tout le contraire, mana tsisona tu, wantru walio mwendze oho, ili kiomba, il y a une conférence ya ma bailleurs de fonds, idjo fanyishiha d'ici quelques jours, quelques jours. Tsisona wantru wao, ntsu deni, dans n'importe quel pays au monde, mana tsukubali amba shofanya investissement dans un pays où la terreur est roi. Mama udziro, urudiani hali, tsisumona mtru uwo. Pvapvo natsopvendza, ili wakofa amba wakofanya assises Moroni, wakana invité manije, tsaja. Natsopvendza, upange fikira zangina. Uhadisi namna yangina, na Wakomoro wontsi pia. Na yahukamba, on fait une distinction, ba, unu Mndzuwani, unu Mngazidja, unu Mwali, c'est pas ça du tout. Là, on a tout faux, archi faux. Na sisi zona, alini. Ba wasi récraser Wandzuwani, bana ata on se demande, ba, où l'on va. Kula suku tamu na mashaka Mndzuwani ebwe anya ule jau, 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 jau. Monsieur le Président, il est grand temps d'apporter la correction. Na iyo, c'est tout à fait possible. En tant que président de l'Union des Comores, on a une possibilité. Comme maintenant, je vais faire changer les choses. Wa Comores, puis ils sont tous pareils. Kafasi mba mudu, au kwa wasimweo. Basi hukamba vani rilio vani, kula siku affrontement, kula siku la prison, ça n'arrête pas, tout le temps, tout le temps, tout le temps, ben, on peut rien dire, on peut pas s'exprimer, tsi nde hali lo. Shinu sharula mankondro, kavasi shinu shovu duniani vana nkondro. Wani mno na mantsi fanya nkondro ya rongolwa, vahanu rongolwa ma Yougoslavie. J'ai fait la guerre là-bas. Tsifanya nkondro vahanu rongolwa ba Tchad, tsifanya nkondro vahanu rongolwa Rwanda. Je sais ce que c'est que la guerre. Na ritedze taabu za ukamba ne, risho midzamba, tsaru wana harumwa intsi. En tout cas, wasi karitsi harumwa ntrongo ndeyo. Wasi, je répète encore une fois, wasi karitsi ntrongo ndezo. Ritsaha ndo uvwamoja wa Ikomori. Wala kasi mtru atsoshinda initier affaire iyo à l'heure actuelle, ne katsi nde wawe, Monsieur le Président. Vavo, s'il vous plaît, Monsieur le Président. Encore une fois, suregea. Nwambie. Amba ne, wantru wanadamu walemewa. Mana mtru fanya ntrongo utire trop, faut pas trop tirer sur la ficelle. Amba si vurwa, vurwa tamla mashaka Ngazidja, on peut dire quelque chose. Ici, ntsini, hunu Ndzuani, on ne peut rien dire. On a juste le droit de la fermer, ici en Ndzuani. Welewa? Le droit, tout le seul droit, c'est la boucler. Basi vavo, si la kwa marange, Monsieur le Président, be sutsaha rapidement, Monsieur le Président, utsungiliye ntrongo, nwambie handa wijue, encore fois, si répéter. Monsieur le Président, amba i mouvement ini tsi ya nkondro. Mouvement ini tsi ya nkondro, Monsieur le Président, vavo tafadhwali. Wala si rome, dans les jours qui viennent, ce qui va lazimu urenge la décision qui s'impose. La sagesse. Vavo tsisi ya tarder ha nguvu, lesu hambe atuma mandzano wangu, Monsieur le Président, wami tsi ennemi waho. Wami tsi ennemi waho. Bensu iregea nwambie mba zo ze giri wani ndziro ntsishuwa zontsi pia. Tsishindi zirongoa zontsi pia. Sangalia tu ces dernières élections qui ont eu lieu là, qui ont eu lieu vozuzi. Hein? Wantru wakaisa pia. Amba le gouverneur d'Anjouan, c'était Mohamed Djanfar. Wakomori pia, tout le monde a carrément logique, yo, bah, logiquement, qui doit remporter cette élection, c'est Mohamed Djanfar. Que s'est-il passé? On a vu quelqu'un, muntu wala, tout comme ça. Voilà, matsirenge yezini, voilà, je prends le tini. C'est la dzangu. C'est quoi ça, Monsieur le Président? Zizo tsi haki, ntrongo nde zizo, Monsieur le Président. Vavo nsuhumia. Urumie sagesse waho. Urumie ne imani yaho. Mode mdje mazatu wani, a insisté, Monsieur Kader, ma mwanadamu mwendza imani, wo mutru, swafi, basi simia imani yaho, ijo risaidia harumwa ntrongo zini, ili to harumwa mawaziri yani, ribuze shikani shangina harumwa Ikomori ni kamwe weze, na zizo pia, yo nde volonté ya Mwenyezi Mungu, bien entendu. Ena yaho waja usumia, ufeze jitihadi, ritonko rozini vani vo, isikome tambu zo mwanadamu kai vurana harumwa intsi. Besi kimba, maintenant ça suffit, Monsieur le Président. Assalamu alaikum. Naam. Mauri halo watukufu, mulo mwendze na mulo umoni wa Ikomori, Wakomori mwaridunga harumwa izi matangazo ya Facebook FM, mwakiye izi fikra razieleha za mouvement Ndzuani en Marche. Donc, kaka mbudi ne katsi wasi mwanyesani ba leo madhumuni wa mouvement en marche, ja zirongolwa vani, ni wasi ukamba leo dafwini daula. Ni wasi ukamba leo i état de droit iparuhana, i démocratie. Ni wasi leo hustahi i mipaka yezi accords za mbali na mbali, orde accords za Fomboni. Mazizo ndizo tsongesa oyi intsi ike harumwa utulivu na amani na maendeleo. Ni wasi ukamba leo, rone mba zo zifanyishiha isiwa sha Ndzuani, matsi za haki na za daula. Ziziye, wantru wabuze hali yangina murde halo zanyesiwa vani. Ni wasi ukamba leo, rije rimuyelesheni mba u mouvement unu. Wezi mwezi 25 Oktoba nde wamidzwa. Mwezi 26, rimidzi biro, rina zibarnamaji za ukamba leo, ritsojo mbeli vavo, ha usalama, mori hali zanyeso wavani, rishinde ridafue idaula na Wandzuani, kwezi vavo risizia vavo, na wamwambia nimba hahumia, ne namna ya huona, eke mba wananyatru, mori hali zadziswa vani masuala, walo harwe iziva za Komori, masababu nyengi zilo mba risijua mba leo le siasa ya kiambeli. Ripare harwe suku zijao vavo, mba ruwa para mwendze hunu, mande hanu mba lazima ni mabadilio yake yazitrendwa. Kamu wavenze biidhnillahi karim, taripare daula ya haki na ya kweli, na amani biidhnillahi karim, vavo risizia vani umwambia ni marahaba. I Facebook FM na Wakomori wontsi, mwadunga rangu mwendze, tandani. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.